Oke, assalamualaikum mas bro. Balik lagi mancing dan mancing lagi mas bro. Di spot biasa udah ambil. Oke mas bro, jangan lupa like, komennya, dan subscribe-nya. Terima kasih sudah mendukung channel ini terus dan kita selalu saling mendukung ya. Oke, tetap. Ayo, kenapa kayak ini? Si gula mulai menampakkan diri. Gulamu. Apa ikannya? Keras tariknya. Mantap nih. Ikan kelas ya. Ini ikan kelas ini. Hancur. Mantap. Ikan kelas. Wah, nyangkut nih. Sangkut. Disangkutinnya. Kampret lah. Makannya mana ya? Makan ya, sangkutinnya. Silakan. Penyakit di sini nih kan. Oh, lepas. Mantap, lepas. Dapat bang. Ya, Kerapu. Pantas lah, cilik kali ya kan? betul. Kecil kali mas bro. Mana rilis aja? Hah? Rilis aja. Tapi udah kena ke tengah perutnya udah nih. Iya. Ya, Mati dia nih, kena perutnya. Kalau kena bibir hidup ya kan? Emakmu yang datang kan kau. Mati nih. lapar ya maknya. Mati nggak nih ya? Enggak lah ya? Darah nggak? Enggak. Lepas aja, rilis aja mas bro. Si kecil. Oh, belanak datang bang. Ya kan? Karena aku bilang udah mati kerapu pun mau.
Oke. Ikat nih. Tepi dah kan? Lumayan ya. Enggak. Lumayan. Kita tadi. Wah, ini maknya datang. Maknya Mas Bro. Kita kasihkan anaknya mak yang lengket. Mantap. Lumayan. Rezeki. Gimana nggak kemana? Oke, kita pasang lagi.